Minu unistus on teha tulevikus arvutimäng, mille sarnast veel ei ole nähtud. Teen nii disainiga koodi, väga palju koodi. Proge, proge, proge. Ja see saab olema nii populaarne, et kontorist ei peagi enam käima. Juhin enda impeeriumit oma maa majast. No muidugi läheb sinna veel aega. Vahepeal peaks töötama. No ma ei tea. Microsoftis? No näeb. Seniks naudin elu ja inimesi TalTechis, sest mina olengi tulevik.